Гьелдаго тӀаде жеги кӀудияв-инсуца, къуддиса сирругьу, бицараб жо букӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул, къуддиса сирругьу, гъов гӀажаибав, хӀалимав, гӀакълу гъваридав чи вукӀун вуго, гьев гьитӀинав чи дун вукӀун гуронани, дида лъалароан эв, кӀудияв-инсуца абулаан, МухӀаммад ГӀариф афанди, МухӀаммад ГӀариф вихьичӀев чиясул гӀакълуго букӀине рес бугищила кколаанила жинда. Цинги гъо МухӀаммад ГӀарифида бихьичӀеб, ХӀасан устарасда бихьичӀеб жо щибха хутӀараб, цинги хӀатта росдал агьлуялъул аскӀо гӀунтӀа-гӀунтӀараз кьал лъазабуна МухӀаммад ГӀарифасдаха хӀукуматалдаса хӀинкъун. Цинги ригьнал гӀагарлъи течӀого, щайгурелъул хӀинкъи бугеб заман букӀун. Щванила жо цо нухалъ къахӀиве, ватанила гьав МухӀаммад ГӀариф къвал гурун вортун цо чиясул къваригӀел тӀубалев. Гьевги щивилаха, цинги ригьинцӀаги биххун рикӀкӀалъарав чилаха аскӀов вукӀарав хӀинкъун. Семанила жо МухӀаммад ГӀарифида. Кинин кӀвара дуда гьав чиясул къваригӀел тӀубазе къватӀив вахъине? Гъос абунила: «Я МухӀаммад, жиндихъ гӀенеккейила мун. Жиндайилаха гӀумруялда жаниб жинда аскӀовги гӀунтӀун, цинги жинда аскӀов хӀаллъун, жинда аскӀов вукӀарав чи цоги кӀигоги кӀудияб гӀайиб ккунил абун жинца рехун толарила. Цоги кӀигоги кӀудияб гӀайиб ккунил абун жинца рехун толарила гьев, гьединав гьедин чийил абун», гьеб жо абунилаха жинда МухӀаммад ГӀарифас. Гьанже жакъа балагье нуж, бусурбабазул ахӀвал-хӀалалъухъ балагье нуж, нилъехъ балагье нуж, кӀвараб сабру гьабе, диналъул вацал, цинги хъачӀаб рагӀиялда данде хъачӀаб абичӀого лъикӀаб абун, кӀвараб сабру гьабун те. Цинги Аллагьас Къуръаналда абун буго: «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم», – ила. Цинги тушманлъи бугевги тамахлъулев, цинги гъосул ракӀги хӀеккунеб гӀамалалда рукӀа, гьедин рукӀине нилъее тавфикъ кьеги, гьебги бигьаяб жо гуро.